Ngenzani ngawe? Ngenzani ngawe? Sifuna uzusithola. Mina ngifuna Ngenzani ngawe? Ngingenani ngawe? Ngishotani? Mina shem. Ngiphelelwa Thabang. yisimo, Angenzanga next ne. Thabang, angenzanga next. Ungangisukumeli. Hayi, ungasabi sana, angikho lapho mina. Nese ngifuna kwathi Siyenzile something. Yeah? Ngifuna lo wathi. Uhlala kuphi? Ngimfuna. Hlalelani kahle. Uhlala ehlelani kahle? Yeah. No. Mara umuhle shem yo. Kakhulu shem yo. Kakhulu. Umahu. Mahu. Eh, ufana naye. Kakhulu yona mbe nisabukela ithombe zakhe lamalangeni. Yo. Bayafana. Okay ke, sesicedile ukumcomplimenta, sibuyela back kuwe, ulithethe bless off. Lelo oludlayo ulinyephi mntwami? Ani chipi ki chipi. Muhle phela lo sisi ha. Upresani. Hayi, usekayasitokha ke manje. First viewer. Ay. Akastoke, ecobisa umlomo, ecobisa umlomo. Umbashile. La kusele ilo. Hawu. Umuntu ngidiscussa ngesihle uyangiphoxa. That's all. Akajwayelanga ukucomplimentwa, miyekele. Into ehle isika kuphela. Ish. Ngibona sona vele ngoba ikamele ngiyalithanda. The-Android Yo yo Android yo. yasirasela. Hayi, I-alarm imali yamapilisi. radio. Alarm yamapilisi. Hey, i-alarm yokuzimela. No, khona ufana la WhatsApp, yabo. Mapilisi wamathambo. Uzobani? No, mele agwinye isikhathi. Hamba uyophuza nje, maye sikujaji. Ngesisho next thina. Maye sisho next shem, thina sijajani. Thatha screen, tap the screen lapho yekelani uka. Abayeke laba lona Leon Lake. Ngithi bona bazenza ba. Uleon Leak lo. Ngisanqane ukuthi ngibukela le yazini too much. Yes. Sewukwatile yo. Yehlisa umoya, yehlisa umoya. Yehlisa umoya. I-TV ngathi iyacima. Kukude lakithi shem, shaya ifoni yakho. Ufika sowukhokhile umoya. Ungenzelani nokuza lapho kuwe? What will I gain? Mhlambe singakunika namahardeni uye kufaka ama-velvet lapho. Anguzwa? Sokupha amasofa. Oh, yini leyo? Iponji. Nama-cushions, nama-cushions. Yini le ngihleli kuyo? Ibhanka. Okay ke, sokupha amabhulukwe. Ena man guys, nazi somthengela amapijama. No. Ilona. No. Yenza nomlomo. Mina ngizokuthengela i-blouse, Thabang baby. Yazi umuntu wami uyibe kafona lana ne. Oh, senze Uzobani? Senzeni No, manje? ngathi ngizibiza ngobheki. Senzeni kani? In ngiyajola or angijoli? Yikakwatile, uyabona ukuthi sibahle besikubiza ngobheki. No, niyajola na? Asijoli. Bashadile. Wena uma ubhekile ubani ongajola nathi manje? Sishadile thina. Ayangazi phela bebakhona ngisho. Uzoshada mara wena mawubhekile. No, Wena hayi, usile. angifuni mina and anginazi kokucala. And bazolobola wena, yazi lo. Mina ngifuna Ngicela indoda ukubona elala two. ngo-overall. Angeke Sizwe uma uthi la mantombazana ukuthi Muhle kabi, uzothukwa. Pretty, mina wangisukeli-ke, ngiyafana nalesithombe usibona la. Pretty. And Ngicela ukubona phela. Ngiyafana nesithembu sibona la she. Ungibona, ungibonani? Uzothukwa. No, phela ukuthi ufana nesithombe sakho ngithusi lokho ngithuswa Hayi, kumele yivini. ngikubone manje. Fentsisa lo muntu, ungavuki, ungavuki. Angeke No, alale. mina ngithuswa ukuthi Angadumisa ubusuku bonke ngathi uphethwe isilo. Uyamazi umntwana uphethwe isilo kanjani? Pretty. No No. Yes. offense, no offense, but Thabang uyafana nale sithombe osifake lapha. Ngiyezwa na? Mina ngitshela ukuthi ungaba muhle Uyafana kanjani na? ngithuswa ivalue. Ngifuna ivalue yentombazana. And lapha uyiye lo bone mos. Lana, ayi. Kwenzakala. Usazobheka ke, usazobheka Guys, bheka ke manje e-TV kakhulu ke manje. oh. Lana ngathi umbashile, rimobiselo rini. Guys, Athi man. usemafini. Ngabantu. Mrs. Wick, Mrs. Wick. Ish, iyachacha so. Guys, ngizosibulala. Konje bathe Leon bani? Leon Leak. Leon Leak. Leon Leak, cabanga nje ubize ngeswati. English yencile. Pinywe le pijama. Guys, asifuna Bese le overall ayihama amasende mara. Awu uyifihlile na? Njengoba ubeka umqamelo. Mara le ntombazana injani? Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Sengivala imayikhi maya ngisakhuluma. Ungene Pretty, lo muntu lo ungitshele ngebhiya yami enganankinga naye, cabanga ngoba yena ubuhluleke umsele. Uyangena kangeni, bheka. Udelele We usisi J wami. uzwe. We Jade Africa uyangena kangeni, angihlabi kundawo Hayi boss mina. four. Angishodi Mina ungazongibiza ngalutho. so. Hlabeka lapha Phela wena esofeni. ngingafika lapho la ukuthi No, angishodi ngalutho. ngikungcwabe khona lapha ejardini la. Maybe lento oshoda ngayo nayo, nawe oshoda ngayo nginayo. Uyabona ukuthi Eh kashodi Ushoda ngani? Ushoda ngani? no, second example phela ukuthi angishodi nga next. And ayangenze. Yeah, I don't ngiyaxolisa think I will ever need Eh something. la khona into oshoda ngayo amapijama. Ne. Emutho, emutho. Yeah. Ngiyamxolisela guys, Africa yo yo yo. Abayeke labantu laba man, bayeke man. Mina Asixoxeni sengithile ngenye shem. into guys. Asixoxeni ngenye into shem. Yo. Asikhipheni ama-talent guys. Ngapha ngathi uke wafa wavuka emoshana. Akashayeli isijabha simxolele. Asiceleni ngomosha, mosha ushayele lezo zinto tu. Ngine Samsung mina mangakuvulela ikhamera yami ungayibona Ubani iquality mosha? Nawe hlezi ne. uyajiva. I Yeah, don't ugebha care what kamnandi. you have. Hayi khumuthi ungazodlala ngathi awumazi umosha wena. Guys uzokhala. Angimazi. UPretty phela Mina ngifike phela phela so- phela Pretty uAfrica ujwayele laba amapantsula laba. Uthanda amapantsula phela usanokugwaza manje. Ujwayele laba ama-okapu. Ujwayele bama 3 star. Laba abashaya istrahe. Ngiyangijwayeli kabi. Ah, Ngicela ningangijwayeli kabi ne. Saxolisa mntana sekhaya. Saxolisa mntasekhaya ngeke sisaphinda siyazisola. Siyabonga Pretty shem. Xolela ke na. Ubhizi ufuna iRhythm City lapha uyitholi kusadlala usidumo. Uma uvanga uphelile akasazi abukeleni. Yo guys. Mane eh. Leon uthi Asimiyekeleni, idlala guys. channel bani? Ngicela ukuxolisa mina. Thabang. Sithandwa se-heart. Eh. Bubu. Yokwata-ke uma umbiza njalo. Ujemile. No ngixolisa. Ungabojema mara silala sisodwa. Pretty Thabang man mighty. uxolile kanti kaveli. Ngiyaxolisa yezwana. Siyamxolisela. Akunandawo. Asikhulumeni ngenye into guys. Yo. Thabange. Ngithabang Pretty. Thabange mina Hayi, ngifuna ukuxolisa kuqala. Ngifuna ningamkhiphi. ukushaywa amaZulu mina ngilele la. Mina ngifuna Thabange, ukushaya amadlozi. shem. Hello, hi. Thabange. Hi. Ngiyaxolisa mangabe ngikhethile ne. Guys, ivani Akhuleka umabiyela amazi amancane kuma-comment. Bekani umabiyela No ema-commentini. le remote yakudala. Iya ngisho ngiyakutshela mabiyela ukuthi yile orange. Le DStv orange. Mari Mabiyela yena. Kuyabe ngisaxolisa kuThabang, Thabang. Send message lapho. Haya ngaricha la ngirebe. Ngisacela ungixolele ne. Ngiyaxolisa. Angikho kuwe cabanga ungasabi. Angizenzanga bayangenzisa. Like ubabona basola laba bayangenzisa. Bathe vele mina Awungasaba, yingenele. angikho kini, khululeka. Ungasho noma Bashilo yini. bathe yingenele mina la. Angihlabanga ndawo uyabona I'm still the Yikho same. vele babhizi bangibhalela ama-message bathi ngithi cabanga. Ha, Mina ke Akhuleka, I'm still the same. kuthi And it's ngicabanga not like ngizondelela back yabona, I won't benefit anything. Yeah, and uqinisile it's not worth ngifuna it ne. iklipa Chaza Thabang. ngoba It's not worth chaza it, ngoba you know. ne-English ikhuluma nasebusuku wena Thabang. Ah mara uThabang ngisho bambuza i-question enye so wathula wahleka. Pretty man naye singabuyeli lapho. Asimust ukuthi ayiphendule. No, Angisho ngicela uthe yena ngicela niyibuze le question, mhlawumbe inkinga angizwanga ifike kahle. la wathi yena ufunde kakhulu yabo Uthi repeateni question. Oh mina Sekabuya ngibuzwe yini? ku-AI ushilo ukuthi udume Oh ngayo. Khumutso, Khumutso kuze wena. No kubuza umnta usisi Hhayi wakhe mase ngikhipha amalimi Steven yasithusa yazi ebusuku so. Yo. Uthi yena. Okay, uthi Emosha. yena. Eh aye. Emosha. Du. Emosha. Du. Hello. Emosha udiniwe ukuphendula nje. Bosolele ndoda. Hayi mfana ngibhizi ngiyasinekha la wena. Pretty konje ukhempele Awuvela yena la. kubona. Ah mara mosha khe suna kuthaba. Lo kuThabang. my friend, lo my friend, intwana yami sa lo my friend lo. Ngabhede izolo ngamthengela ikhekhe. NakuThabang, Mina Mosha, nginothando Yo. mara yazi. Mebuzophuma. Ngiyakubona mngani wami NakuThabang zana. nje. Hayi. Ungenele Mosha wena. Awuvela nakuThabang. No, Mebuzophuma yasicela yazi. ngicela ingayi chance ikhulume nentwana yami. Angisho nikhulume Okay. ngithulile. Sorry ke. Okay, Yes, sorry. please. Yo, Thank you. uNoluthando Azi ngaze ngahalela amagozi lo nepapa manje yo. Yo Damn. Awuvele lapho wena ngubone man. Ndoda ngisebenzisa iMobicel. Yo ubani lo qeda ukungifta mayeteme. U-Esu. Estru mfana Yile ndiya eliqeda ukukupha ikhekhe manje. Ile ndiya lamakhekhe. Ile ndiya lamakhekhe. Ya Imani uThabang akhulume noMosha. Siyagifta. Mara Khuluma ke kafuni. Thabang. UJemini. Emosha ngithembela lapho. Ngizwa mina laphetha ni. Kuba nosendela ama-message. Emosha. Abafana babheda lawa. Mara simkhipheni ayokhala for 4 minutes nyana bese uyabuya yabo. Ngaze ngazizwa kahle. Eplesini. Yes girl. Oh, hi, hello. Awuvele lapho kubone man. Ntwana ngisebenzisa iMobicel boy man ngiyachazela ifoni ngithi Vela man Samsung ayikho leyo. A02 ndoda mfethu. Ah mara Ngikhumbulile ne. Maye yenzani ngayiphumula. Ufuna ukukhotha. Mosha vela hawu. Ah, Ntwana mara man ntwana Mosha. ngiyachazela ntwana man ntwana Ah mara Mosha Mara vela yazi uzozazi ubani. Mara Vela Mara man Mosha vela shame. Mara Mosha. Mfethu ngisadlala ngale nto manje manje. Ngisadlala ngale Mara nto. Mosha akunandaba noma vela ngathi usemafini. Mara Mosha. Man ngizofifiyela man nangapha ngina headboard. Yo. Akunandaba. Siya understand le ndaba yasesimukeni. Angina angina CD, angina headboard. Mara Mara Mosha ungabi so yazi uThabang umele izinto eziningi la ku life net ukuthi akhulume. Exactly. No. And uyakuthanda, uyakuthanda. Like akazenzi. Uyaphatha nokuphatha. Mama Ramona. Bekuyahawulisa. Mama. Umosha usaba ukuvela uphethe ifoni bhadi mayena. Ntwana ngibhizi ngale nto mfethu. Disturb. Yabo bengimutile. Ngibhodla Ah, kahle. ngathi ungayinhloko. And bezocitha cabanga. Okay ke Thabang. Umosha ufuna ukukhala. Umosha akafuni ikamera siyamncenga nje Akhululeka yazi. nangafuni ntwana yami le ngihlezi ngimi ihlibe ngizoyibona. Ya ntwana uyazi ntwana nawufika ngapha Awuyazi. sifaka amahenesi we sifaka And amahenesi. uyakena esibhaya skin kuze ukhule phambi kwami. Bashela Ah, ukuthi ma. hey uthi hayi Ah, mara Wena uthi Mosha. yami le. Thabang. Mara la mantombazana lawa akhohlakele lawa. Ukhule Akhohlele naphambi njani bo yenzani? Ukhule naphambi kwakhe. Nathi Mthabang yazi ungivisa ubuhlungu yazi. Kanjani so? Yazi kubuhlungu njani like ukuthi inkinga ngekho uzo understand like the way ufuna ngakhona uMosha vule ikhamera like ngiyaku understand mina shem yabo ingabe benguMosha ingabe kudala No mina ngizile. angi-understand lento okhuluma ngayo make me understand ke. Ish. Inkinga yakho ukuthi ubhizi ukhuluma isilungu and Make her siyadlula understand. nangapha. Make Zindle. her Yazi understand. lesilungu Yazi sibona lapha e-TV. yazi why unyeke uzo understand ne Ayi Zinhle. ungathi Ngisho uyaphoxa ukhuluma nami Zinhle. Ya, qhubeka. ungathi uyaphoxa ne Akamshaka stuff ne. isitini leyo live. Ah lo ntwana ushaya ngethathu la ebusweni yambona. Lo wami lo ubhaliwe ukuthi Mrs Week. Let me understand. Okay, bengisaku understandisa Thabang. Ish anyeke uzo understand man. Yabo if like bofana na Mara someone guys so senimxolele yazi uThabang. bozo Someone like understand. njengobani so? Kudala saphuma Maybe kuThabang. bofana no Oscar Mbo so uyamncenga Oscar Mbo vula ikhamera. Oscar Mbo ngicabanga makhelwane wami ngicabanga la. Ubani? Oscar Mbo. Umakhelwane wakho? Yeah, uhlala la ngapha so. Hayi Ngase uyabona ma uyaswela. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela mama. Ufuna ukubona uKabza Small so And yabona. ufana nesikomota yazi ungaqinisa mani. La mara Isikomota phela sekanemali. Akusuye nje. ufuna ukubona uScott Maphuma uyayibona ukuthi Akusuye nje usikomota lo. Mayona bheka ungitshela ngo-Oscar Mbo umuntu wakhona la ikrili No, man. Uthi example, example. Asingenzi thina lapho Bengitekisela ukuthi bengingazi mina ukuthi wasegreen. Yeah, wakhona la Oscar Mbo. Asinandaba nani mara wena ufuna umoya. Ngenzini? Ncengela Kamara. wena. Angenzini angimazi. Wasekrili vele mara kamazi. Oh, kamara phela thina sifuna ukushuda. Ene mina mangiya kuye lapha ngibhadala uyabona. Ah, yabona manje sozenza into Upheka thina ngamanga wakho. No, angizenzi inkinga. ekhekheni maye. Okay. Ungabi njalo akukho To wrong get there ukurejecta yazenzani ukuze umuntu ubone lokho-ke ne. ophezulu. Yazenzani ukuze ubone lokho. Guys, makasidirect sihambe naye songena mahala. Sishudene. Hawu. No, ngingabe kumele ubuze ukuthi mahala kuphi. Oh mahala kuphi ke? Yebo, niseshe iLapeng Lifestyle. iLapeng Lifestyle isponsorisha iHennessy la eKriel. Ngichaza nangoba indawo uyazazi. Ahlezi amahhala. Ngisho uhlala and ikrili incane ngisho. Kahle kahle, incane, it's a small town, uyabona? Manje Thabang malini Hennessy lapha eKriel? IHennessy angikeni. Bheka ubheka phezulu. No, phela I'm thinking but angikeni, so ngithini? Nganga lo muntu lo ukhulele esilungwini mina. Yini Angikhwelanga mhlambe khona, ubhalela phela ama-prize. ngikhulela Ubhalela khule khona ama-prize umosha wamabhiya la. lapha esilingini. Umosha Ngikhulela khule khona umosha mina. Ah mara mosha ha. Mara mosha ungamenzi so yazi. Mara mosha. Mara No, umosha angayithathi kanjalo. Umosha kimi phela kasi uNkulunkulu, umuntu nje Ah mara mosha, mara mosha. Mara mosha. Yazi angikhona ukwenza le nto le. Mara mosha papa. Umosha usasikomora. Bani ngizokhithisa Thabang, umosha kancane. ifobhadi. Yamphazamisa. Yazi Kanti Thabang usikomora ne sikhathi bani? yazi Thabang kumele ish angazi yazi ukuthi ngithini kuye yangistressa like serious cause lento Kumele alive iroom enhliziyweni yakhe for ama-disappointments. lento Ngenzeni? abhekene nayo Yenza manje. lento abhekene nayo Akhululeka, Thabang mina ne ngimdala kudala ngiba ngithola ama-disappointment. Umdala wena unamashishi lapho esilevini. Awu. That's one of the reasons why ngimute la. Guys yine Shit. Mara nawe ngathi uyi-emoji yazi ayi. Ngathi it's a metaphor. Bathi uyi-role ukwandile i-role Bathi it's a model yakhe. metaphor. Ah mara wena ah mara Thabang. Yo, Thabang uCash uyabuza ukuthi wena usikomora sikhathi bani? Yo. Nami Hayi, ngimuzile sengimdala. ngisho ukuthi yena usikomora sikhathi bani angiphendulanga. Mdala kasasikomori. Wandile Malaza zinhle i-role Coronation. model. Yakele Yini coronation. lokhu kusikomora guys? Yini ukusikomora? Oh, now No, i-role no, Ushaya luthando indlwabu. mlotshwa Oh angikho ay ay ecoronation ay. Yona ngisekrila zinhle ungazophatha la. ngewitbank gele. Yeah? Nca. Now i-role model yami Malaza. Mara uyambona kuzinhle. Mama kalo. Understand. Mfana nomama kabani sweetheart. Umama Kazo- kalo. Hayi mina ngizonishiya le manje la kushaya u-1 o'clock. Ah Yini mara. khona la uyakhona. Zazinto. No, nginezinto engizenze nami elifini angisho ngumuntu. Oh guys, Maviela. Yi-one. Yini leyo yenza ngo-one? Into eserious. Asimnikezeni ithuba akhulume Umama nomuntu ka-cheese lo girl. bekamzele. Asimnikezeni ithuba. Akhululeka lo uzombona mani ingasabi ngiyamazi. Mara umntana abantu usasikomora mara Ngicabuka ngisho manje ayenzeni? Mosha. Ayeke ukusikomora mnake. Mabiyela ngifana nomama kabani nginganangani nkosi yami. Mina ngiyamblocka lo sigodo lo angazositshela. Ningambloki, ngicela nimfakele usosithatheni. Yekeleni nifakele usigodo Usigodo and usigodo guys ishangane khona la ngathi khona mina makaveze i-passport. Ya uright mekele yena angisho ukuthi uyaphuma uThabang Ah ngo-one. Thabang batumuka. Okay Uyaphuma akaphumi ngo-one. ke uThabang cause maye nomosha akafuni ukumbona ayi. Hawu. Unamama Thabang. ngiyakutshela. Sigodo ngena. Thabang uhambe nenhliziyo Hey yami. Malaza. Angeke phela lokhu sibukelene noThabang thina silala sisodwa la. Nale overall. Solola kanjani sibona Lokhu uThabang? kuyasiblinda la. Unandi ujika umbhede uyi-one. Team Royal, Wena Team mawuthi uyajika ubona Royal. uThabang. Team Royal kuphi? Nawu bakhomentile la. Oh, And cabanga ngababona lapha e-KFC net wena bowungekho. Nanguphutha. i-Team Royal. Guys, akangene ku-green Team Royal. Sizakubapha. Yeah? Okay guys ke. Nangubhujwa ke, nangubhujwa. Mara ubhujwa uphumelani eh? Mara Pretty balekisa abantu. Uchoyena lama-specs afana newakaThepho. La. Unga-request bonenhliziyo encane ne. Yeah. Cause maye wena uzokhala Ngoba maye usiripoti ugcina la. sosithuka ngabonyoko bese sakulanda-ke thina kamaresh. Uyamkhumbula leyo nto wathi uzosidubula. Sakhumbula. Kubalo. Umuntu wase-KZN wathi ufuna udubula mina noPretty esamngenela lo. Uzosidubula baba esamngenela ini. Lo hlenze Namanga wena. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Ngizokushaya. Phela besingadlali la ku-TikTok Zinhle bebangasasifuni sizomba. aba-live baba. Khubalo. Khubalo. Mara nale khubalo and ikhubalo umuthi ngiyakwazi lokho. Hayi nina. Hayi yona. Ubala strong Ngithi awume kancane before ukhuluma tu angaze abaleke nalo. and uphephule yini ushute nge-iPhone 16. Imani, khubalo sicovula ikamera bro. Khubalo sicovula Khubi ikamera. khubi. Kubalo papa. Khubalo. Ulikamera. Khubi khubi. Kubi papa. Ulikamera. Khubaba. Kubaba. Ulikhemera mkhubazeki phela. Yabona Khubzi. abo 7 bafly emoyeni. Baba lo angasigwaza online lo. Igaga yetibhamu. Into esingambophisa yona. Khubalo, the stage is yours. Uyabo wena Pretty uzothola amaflawa wakho nje. Maye for ukudelela. Hayi uyawathi Amaflawa wakhe impama. Hello. Khubalo sicovula Nangu ikamera. Khubalo uyakhuluma. Hello Khubalo. Ngathi uyakhwehlela nje ukhubalo or yini ukhuluma ngama-sign Nangu language. uyakhuluma, thula Pretty. Unjani Khubalo? Thulani. Ivoice yakho iyathembisa vula ikhamera. Khubalo. Mara ukhubalo uyazi ukuthi lesihlala hlelikiso lesi asashisa bekuphuma kade kuphuma into eshisayo. Khubalo ngicela ukuthi yabona la somosha kakhulu. Khubalo. Phakamisa usefe. Ngicela uthi yabona la ngizomosha. Awukwazi ukuvula ikhamera. Indaba, Buya ngale, indaba Beyond, buya unama-viewers ngale. angaka. Sesikusendele ke ma ikhamera cela uyivule ungadawukwazi. Na Ifuna ivoice yakhe le voice le Asinankinga thina mawushaya sijwala ijwabu yabo. sifika Hashtag 2.0. Si-right kabi vula papa. Sicela uvule papa tu. Angeke ngikwazi ukuvula Angeke lo ikhamera. sikusendele Ngoba kwenzenjani, ikhamera papa? man. Eish Sinezinhliziyo ezincane Angeke nekhubalo. ngikwazi ukuvula ikhamera bakithi. ngiyacela Wehlulwa vula. Okay, yini? ithi Unomfazi Hayi lapha man eduze. makahambe yo. Hayi. Woma Hayi Pretty, akahambe unomfazi cala la eduze la. Ngala ke zibunu. Ha. Ke manje Uma ngikhuluma 7. nonke. Lo angasiloya ngimbonile ngibuya ngale. Wafikela kabi ngathi usezulwini. Umoya. Ngizokushaya. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Ngizokudosa ngamazhizo. Aka-request Hayi, ozizwayo. Hayi we No, Roya. uFrederick Malapane ungenile la mina ngiyawasaba amapedi yo. Amapedi guys, wayekela. mina ngifuna ukulala ngepeace. Oyipedi mosha Ngaze sigibelele Amapedi la. nawayeka. Nasihlukela ke thina. Yo. Okay ke siyanhluhela ke bokushishi ke. Unjani Yeah. Malapane? Ayinayo uFrederick toti intanga zakhe zisayina Inja yo F amathenda le. Ayi le Awu group na le. 46 phuma sharp shem. Athi what happened to Ikhamera. Isjeba? Guys, kunomuntu Kunozozivulela abambiza ikhamera la. Isjeba. Nanguzungu umsholozi ncamalawo. Indoda. Enamakhanda. Enamakhanda amabili. Ya style sicela usivulele ikhamera tu. Ngithwala inkinga zalo mhlaba. Uzinhlu yisigora akasab next uvula ikhamera. Yeah. Shuthi uyangibamba, ngiyakutshela wena. Ngiyakutshela. Kumele asabeni ngani muhle ngapha yini into abayoyisho. And Okay ke style and vula ngapha ikhamera. indoda yakho uJohn Wick. Indoda yakhe Khoyutha ubani nomfana lo itsise uJohn bani? Lucky. John Leak, Leon John Leak. Lee. Ufuna Thina ukungena sasicela. road phela uroad phela ungenile lokhu wajiva uthini wena kani Talent show ama-combo dance. Stayela ukuluma izikipa. Stayela, stayela, stayela. Ngiyakutshela. Camera bobo. Ngizonishaya. Ufuna usikhomba ukuthi yini le yini igama lalesi boni kahle. Mlume Bobby, mlume. Uyakubona Prince ukuthi yini igama laso mina ngiboni. Akusumlume Bathe Bobby, bathe mlume ngiyagoba iskipa, ngiboni mlume. Lumi iskipa, Why nishoda mlume. nilambile? Slim iskipa. Skipa sepanado. MTN. Se-MTN. Stayela, how are you? Ah, tot nalela Costa yakhe yamudla ebusuku. Okay ke, siyacela uvule ikamera ke. La Costa ethwekhayo. Inonele la Costa inonele. Guys, yini ngicela nibhekene ama-comments. Yeah guys, okay. Nangu Rodi uyangena ukhomba umosha ithalente lakhe. And mosha sacela umphathe kahle umfana ne. Ngiyacela shenge. Mina ke, mina why mina? Ufuna ukukhomba Ubani ojayivayo? Vela wena. Na man Oh. smart man. Fakeni. Nangu smart, nangu smart, asifakeni smart, nangu smart man. Guys, Usmart umntwana. Nangu smart, shh, thulani, nangu Usmart. smart. Smart ukhona la linjani lapho? Undertaker. Yebo smart. Smart, Energy yakho. khambani futhi. Smart is okay. Linjani? Lingwenya. Damn. Smart, here's pretty my boy. Ya ngikhona sembuyile manje manje someday. Smart Yeah, ngiyakufuna. nangu pretty smart, ngikuphathele intombi. Ngiyakufuna smart. Pretty. Ngikuphathele intombi namuhla lo. Makangiveze uPretty, angifuni uPretty face yakhe yo. Angina face smart. Angina face. Ya, Smart ukhona yo. And uyakurata man yo. Nami ngiyakurata. Into ya gafa ye. This is Nami crazy. ngiyakurata. Ngicela ningibekeni naye. Wow. Asikhuluma inhlamba kodwa kwabanye. Vulana amakhamera. Ungabathuka uyaphapha ke maye Jane. Ungabathuka abanye ke bese mina ungangithuki. Mara ngithi maye sithi siyarata abanye abantu abazi ukuthi kutsho Siyarata. siyarata. Bayeke solaka mina ngi-understand sithandwa Awu sami. guys, singathukela kudasiva. Alright darling yo. Into ya gafa ye. Umuntu omuhle mara ngiyobona iface yakho ne. Baby, angisanalihlo. Angisanalihlo sithandwa sami. Guys, Ngiluze ngicela understand le smart emankantshaneni. Yo mara iZimbabwe ngiyakuthanda ne. unjani ungenalihlo yo. Uyangithanda iyo mara wena. Ilihlo alisebenzi mara ethandweni. Mara Uforever kusebenza lo iface yo. But irisho alisebenzi Okay, othandweni. ngisacela ukubuza ke. Mara yo. Baby, ngicela ukubuza. Buza baby. Uyahola every day ngezi-3. Mara ngihora every week mara ngihora 7000 every week mara ngiyakwanisa ukurentera imidlo oyifunayo re. Oh, ngicela And Leon ungisendele wakho my smart. 2000. Apho. Mara ufuna marini? Ngifuna i-2000. Nako kuhamba 2000 after how many hours? Hayi wahamba namakwerekwere sesi. Yeah. Zanga sabuya. Mara ikwerekwere athirazi lapha eZimbabwe thina siyasiyazi abantu abamhlophe abantu abamnyama Bayeke baby kanizele bona la banomona baby banomona. Banomona sithandwa sami banomona. Ngigifte ke ngifakele i-lion lapho or awunayo i-bank account una cash kuphela. Manje mara njengoba ngilokhu ngire zero manje ama-followers uthini manje wena mara ngithi ngikhulume kungena mara kungena ama-followers. Ngithi mina ngisendele igift ayidinga ama-followers. Alright mara ngiyakusendela mara yo. Wawa. Yeah, isende ke. Usearch i-lion lapha ne. Oh mara ora yone mara ora yone alright. Tap the screen, tap the screen. Isende manje. Guys, ngicela nithepheni screen kuni 133 lo mara umuhle yazi Hey, thepani screen, thepani screen. Tenza njalo. Ngiyabonga baby, ngiyabonga sithandwa sami ne. Alright baby. Bengisacela i-screen protector se-iPhone awunaso lapho. Oh. Mara Pretty mara ngicela uthini? ne-pouch. Ish nami ngicela And nala ekhaya sidinga la ekhaya baby silahleke. Uphatheleni eZimbabwe yo. Ngicela usilungisele i-laptop Baby. baby. Ifeni lo top baby. Na guys ngisakhuluma nesithandwa sami baby. Yo mayekeleni akhume lo muntu wakhe. Yo. Mayekeleni. Baby. Mayekeleni. Thulani guys. Mayekeleni man. Mayekeleni. Thulani guys kanti why nikhohlakele nina. Ayikho into enje. Picture mara Thulani ngeke shem. mara ngikhume lo muntu engamaziyo mara khipha ifeni. Hambe uyongena ngale baby uzongibona. la. Mina nawe siyafanelana. Veza ubuso sibubona lobo buso lobo obuhle obukhulumayo. Damn. Ubani lokhulumayo Wakhetha manje? amafomu. Veza ubuso Uzophaphela nawe bakho lapho. sikubone la. Ubuso bani? Siyakuphaphela. Yini laba elidla imali zamashaka? Vela wena mfazi ndini. Vela wena sikubona. Wena vela kuqala sibone wena. Ubhizi udlala imali kabhebi lapho. Ubani lo okhulumayo guys? Umfazi kasibani. Imali kabheba homa. Crack. Mara ngibone la. Eh mara Basho kuthenga. Mfake impama, cela umfake impama lapho ne. Ubani lo othukayo-ke manje la? Uthi usuke eZimbabwe ufika ngo-4. Ume kahle. Irathane sakubaba la ka smart. Uzohamba-ke lo smartis lana Hello. izikhenke zakhe uzohamba. Smart smartology man. Mara ye ya pronounce kahle. Umuntu odisabled. Ay guys, Akahambe lona. ngathi akaphelelanga. Ngahambe namahlaya thina la. Okay, nangu-ke uzojiva guys, vula ikhamera ujive nani. Uyeva kurana. No, ukubukela umoya. Akajive akajivi. Jiva sona. Vula ikhamera. Jiva sina celebrity jiva baba. Vula ikhamera udlale ngescreen. Uyakhuluma umahu vula ikhamera. Khuluma Damn. ngiyakhuluma nami. Celebrity mahu uyakhuluma. Vula ikhamera. Vula ikhamera sithandwa sami sana. Bakhomba Angeke. Lesithando. No, sima celebrity sina vula papa ubhekile mosh uzokuthatha banoku-tap. Vula. Plus sikutshelile vele ukuthi sibafunela amadensa ne. Vula No papa. Leon naye uzokuthatha makayo MC akufake. Uyayibona Ya bese uyajiva ujayivela le motion Ngicela ukuthi yoku-MC yakwakhe. Leon Ngicela ukuthi utheni nifakeni vele? 141. Angazi iphi ingoma. Ajayivele umfana. Mina ngizomculela. Thatha kuphela. Hayi. Ye, Makhandle. makhandle. Ye, Mabutho eShanel. eShanel. Oh, ubani lo webharathon? Hey. Zinhle. Yo, ayiphe Mara Zinhle mos nawu nebharathon usho ukuthini? Usho Right, ukuthini? mkhulu. Nawu nebharathon. Bathi is Mosha watching ebaba ukubhekile uMosha jiva lapho. Ah, Mosha, she's dead. Like, she's dead. Awu uMosha sekachithile uphelele mandla. Imoto. Lela ngithenga imoto njengoba ngihamba na ngithenga imoto. And ucula sobhetheni okapo wena. Unandi uyayivula uyayivala. Mara lo mfana mara. Yebo. Yebo. Isisha. Ay, man, Use-storeroom na. Oh. Wengathi kusefemini la. Wangathi store room la. Ngathi bayathutha la yini.